Buseo. ¿No? Buseo. Wanta Islam nunggu sih ada makan satu. Islam komuni Dewi itu. Walau je makan. Iddoo amma laalaa jirtan iddoo number 1 jaamtii ganda number 1 afaan xaaliyaaniiti. Afaan xaaliyaan faranjoota baase. Magaalaa Dirreedawaa sana maqaasii hundi faranjootaa fi araboota baase. Araba takkaatiin miti. Uummata alaati. Pasti nanti mau tanah deh. Hin qabnu ta'uu akka as keessa ni daraba. Wala mukkeen akka dhadhaabalaa gaafa faranjiin namni baratee jiru akka dhaaballaan. Maybe kam jira kanatti. Mukkeen tarree jiru wala tarree maashaallah. Maashaallah. Namu kala bareedina. Magaalaa Dirreedawaati karagaa biyya gammoojjii oguun nu fixee jiru oguun warri baddaa jiru. Karagaa warri magaalaa Dirreedawaa gara fakkaatti. Waalaame. Ajaa'ibsituu nuti bitee kan nama bira dabarte. Bakka bee. Kau cina tak kamu? Karaa wala Sama cina cuma araga. Lakana Muhammad Ibn Wafera. Nyata freshi. Rafiqaatuuf jira. Ayah restoran tidak ini tiada mami uji. Rafiqaatuuf jira. Akka sih nyana famous itu gara-gara wali. Rafiqaatuuf jira. Kopi segentar kanan tiga. Balilan akan untuk awatan. Di sini ina. Allah. Nuran fakatina. Allah. Iccitiin baasee dhiisee beekamu. Iccitiin baasee. Silkii hii dia agar tuh untuk artan betul. Akan aja. Aku udah mari lemat. Kalau mana betul. Di luar malu. Abu dah pergi cari. Masa udah bet. Masa udah bet. Winner sen tahu kan tahu. Andi arti kan cuma Allah kerana mana? Mana kau? Allah ini nak kerana masalah. Ambo wala ambo wani magala du isimu dalaga ka badu sonte yona tur nagar ka bunya la men gam Baru satu orang lende. dalaga gimana men gam man buru sete wala mo to pa ko man Sos motor. di bala ma Sos motor. wallahi di bala ma brade Indah lagu. gaman sos moto ko du jana wani am fo de di bajara njete Bajazi. dugo Ah, indah le kisah ala yu. asal dunanya Ala yu tu. Weh lah. oke Asik. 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 Ye tu ni apa? Asik. Sebenarnya kau tahu apa kerja kan? Sebenarnya kan, man. Kalau sekarang izin kan, apa nak tulis? Kau tu, soal tulisannya. Ayo, question. ይህ ከባቢ ምንድን ነው ፕሮፌሰር ሀቢብ ሙክታር በድሬዳዋ ከተማ አስተዳደር ልዩ ቦታ ነምበር 1 በመባል የሚታወቀው አካባቢ ነው ያለ ነው። እንግዲህ እንደምታዩት ድሬዳዋ አሁን ያለችበት የአየር ሁኔታ ቀዝቃዛማ ህድሮ ገጽታዋ ለየት ያለ ሁኔታ ላይ ያለችው እንደውም ድሬዳዋ መሆኗን እስክረሳ ድረስ አየሩ ተመችቶም ማለት እነዚህ ዛፎችንስ ማን ነው ያለው ደግሞ ምርጡ ጓደኛችን አቶ ሚስተር ኔታንያሁ ሰማያዊ ከለር ያለውን ጃኬት ለብሰው ከምድር በታች ወዳለው ቤት ተገባሉ። ዩቲዩብን እንዳታዘጋጋ። ይሄን ዛፎችንስ ማን ነው የተከላከለው? ሰርጊ የድሬዳዋው ወርቃማው ትውልድ ነው የተከለው የ1980ዎቹ። ይህ ትውልድ እንግዲህ በጣም ታሪካዊ እሴቱን ጠብቆ ነበር እስከዛሬ ሲኖር የነበረው። አሁን ላለነው ወጣቶችና ለአዲሱ ትውልድ ይሄን መልካም ባህሪ ወርሶ የዛሬው ተጎናጽፎ የዛሬው አየር ለቀጣዩ ትውልድ እንዲያስተላልፍ ነው ከዚህ ትውልድ ትልቁ የሚጠበቀው የስራ ድርሻ። ዛሬ ዝናቡ እንዴት ነው? ድሬዳዋ ሙቅ ሀገር ነች።
በጣም ዛሬ ቀዝቅዟል። ዝናብ እየዘነበ ነው። የሎ አይ ሞሮ በከሰማ ያለን አቤት ወበቆት ወራበ መጋላ ድሬዳዋ ሴና መጋላ ድሬዳዋቲ ፈራ ጅቡቲቲ ጊዜ ወሰነ ነከረ ፈካት መጋላ ድሬዳዋ ቀለም በለይዘ ጀላ ከና ባዲያ ፈካት ድሬዳዋ ኔ ጉባ ጋራ ጅራ ጀላ ራሬ ራው ሴቶ ነው ሽኒሌ ጃኒ ከደ ሽኒሌ የምትመለከቱት የድሬዳዋ መግቢያ ነው። ከሽኒሌ ያው ቀጥ ያለ መንገድ ነው። ጠንገዱ አይደለም። ቢያንስ ማለት ጋዜጠኛ እንኳን ለመምሰል ሞክረን እንደዚህ ነው የሚገለጸው። ይሄ እኮ 6 ጽሁፍ ነው ይባላል። ተግባራዊ አድርገው የጋዜጠኝነት ሙያ እኮ ክብር ያለው። የተከበራችሁ ተመልካቾቻችን እንኳን በደህና ወደ ቻናላችን በደህና መጣችሁ። ይሄ የምትመለከቱት የድሬዳዋ መግቢያ ነው። ቻናላችንን ሰብስክራይብ አድርጉ። ቤተሰብ ካልሆናችሁ ቀድሞ አሁን ቤተሰብ አሁን አንተ ጋዜጠኛ ነህ ጣልቃ እየገባ ሶስት አይጨርስ። አይ ስትቆላጠፍ ማየት እኮ ልቤ አላስችል ብሎኝ ነው። የስፖርት ትንታኔ የኢትዮጵያ ስፖርት ትንታኔ ጋዜጠኛ መሰልክ ጣልቃ የሚገባው ለትንሽ ሰዓት ምናምን የሚለው አዛኝ ነገር አየሁ መንገድ ላይ والله كما زنت